So díomh a cóide agus fáilte go dtí córá tech féile gábhíle sa féin. Lom inómh tá Leah ní Mhurchú, gur míle maithe go Leah as 8 bheith lom inómh chun sa cuasaí. Go míle. Anna bha arás. So Leah, an féidir leat sa Beiidir pí beag do coolar féin agus Beiidir de cuasaí meánscoile agus bunscoile léirú don locht fécintéanmh. Yeah, is as conda winna conway, Jocelyn ar bunscoil an Féile ach an sin Jocelyn ar bunscoil long gaelig ag clost oil ag an de winna con. The tá ansam agam sa gaelig agus I technoliacht agus Thomanis ag tinny stager ar cursa rebrucht agus technoliacht na fásnéise an oscoil na banrína email firsta. Bhí sim agam a gcónaí I technoliacht fiúnar bhí meg fásnéis mar galgar se templair am sawala. Agus an sin is cibannom san idirblion bhí muí dénú an cursa ECDL na rang an a rebruachta agus bhrálam an rang ahan le lá ach ba uil ahan den eile. So bhí go an sin gra me géirí staidir dhéanú ar an rebrucht agus na bhí méid lína amach ma orm CAO agus UCAS sin na cursaí permitted. Arás anna bha, so han tú lonathe hús I béal firste faoi láthir. Cén bliana han tú sa chláiste? Thomas a tríblion ach Tom an wait ar haí ibre faoi láthair Tom ag obair mar inal tuair takeíocht technúil san arnil technoliacht argadis agus bhrálam a fástá si ar dóir ar fad. Sin an fág go rannim mé mar chusa ní chusa reboliaachtatá gas tá sé buinte níos móna rudí ar nós an cruúáirí agus ag obair a bogáirí hana bheith ag crochí na bogáirí agus tanim sim a bhhad níos farlam. Bhí imníarm clínar bhí mé ag chuir síos an chusa marall nachra is gom céim posta bhí mé géirí is fés gom gra mé géirí bheits an arnil sin agus fiú in nuirí bhí mé géirí taí ibre aimsú bhí imníarm ag beidir goméarm a bheith codú a hanna le lá ach sin cheann le bontáistí tá an is tíal na technoliaachta tá go leir deisna agus rón na éagsúile an agus daim sin mé post agus Tom an rálas agus Tom cósásta bhí láthair. Arás anna bha, so is taithí bliana láistigh don cuasa tá gceist. Sin ag go féach sinna. An son rachtú ar an eisclí an chláiste chun an blion déarnach dhéanamh. Na mí an for bhí mé rás ag staidir éis. Arás anna bha. Beidir just go nenimid córá faoi beidir an insprád a fuairtú agus tú a dal I món beidir cuasaí technoliaachta. So luigh tú an son cuasaí ECDL ach an raibh rud eile nó bhí tú sa bhanscoil nó aon ábhar a bhí tú ag déanamh le linn do testa sóisiach nó do áirteist a bhí anna bhainte leis an technoliacht agus sin an fág gur rannig tú ríomholaíocht sa chláiste an son. Seas go bhína rang ar ríomhreachta an is sa chéabblion agus a rís san idirblion ar an drochar na riimiise sa bhanscoil ní ra an ábhar ríomholaíocht ar fáil, so bhí rudí ar nó physic a ranú agus ar nóí rinne me ar le bhéal mata flásta, so bhí me a géirí a méid is mó ábhar a bhí bhainte leis an ríomhreacht a dhéanú agus sinna chéan na ranú me dar nóí tá taobhanna éagsúile den ríomhreacht agus an taobh mata de agus fiú san isaac bhí muid ag déanú rudí atá buinteach leis na ríomhraí, so sin na ábhar ranú me ach bhí sé cinlín bhí mé nervbaiseach mar nach raibh ábhar deanta agam sa bhanscoil na bhí mé go seach sa chláiste ach bhí me go bra tosíonn siad ón tús agus fólamíonn tú ón tús so tá sé an das. Cinnte, arás anna bha, agus ó thaobh na micléin beidir tá géisteacht agus ag fécinn de nómh, an bhfuil aon comhairle go dóibh ó thaobh beidir na hábhar atá arúnach don cuasa mátá de géirigh dul I món ríomholaíocht nó an bhfuil aon ábhar áirithe ar nós cinnte luigh tú physic agus mata an son ach bhfuil aon cína bhí anna úsáideach nuair chuig tú sa gríon chláiste an capú. Yeah, well, tána ábhar sa bhanscoil physic mata agus matán an ábhar ríomholaíocht ar fáil cinnte déine ach mar nach sin ar fáil don bhí méid déine cúpla chusaí ar lína tá go leir cin ar fáil sí an asca so mátá an sim agad an déan Google agus joí tú cean agus tá sé maiid an taithí sinna ail dus ribh tú staidir go lá aimsirthe so mátá sé fáil sa scoil déine gan dart ach tá go leirí ar lína bu heis a dé. Cinnte arás. Luigh an son, so handig obair mar inaltóir takeíocht technúil faoi láthair. Cén sort rudí a bhína arsúla go léithúil mar hampla?
So being Dini ag Kirstock, five na technoliachta, no being galore Dini more can clients doing. So in five na currently take a stock and currently take first stock agus being earning Ada Rachel earn spotta. Agus darnoid tal om bru guess sin ag tapnin sin lom it's mile my gael and Rachel agus ag already a chartu agus I kitted a Dini fasta. So sin can ready yanam a han la law. It's cos a handna na five na technoliachta August. You take a piece of crusta, so I do get a listen faster. So the sin Jacker, but Tom Pustard or ice agus Tom ober or na bug sin and rather be megiri and in remote needs oga can I cross me just like ober her agus sin thought oh yeah no. And Conasu saw to one technoliacht and sun last dig done post galehul agus and will Beiger Corsi de Frul o Beiger and Schlee in raibh sé cúpla bliana hin an gapan tú so fast an bhfuil an technoliacht tar éis bog an méid sin last an cúpla bliana. Gan daidir béisiú na daimí a bhí me stacholacht tá fás an lá sin rud leis an technoliacht a han ná rud ag an nuag teach amach agus tá rud ag gahar ach bé mu ag obair ar Reinsbog áir tá leis an cholach chun na fibanna réiteach tá na daoine san Arnold agadis so tá bunithe ar na daoine sin ach tá muid tempiúla leis an technoliacht agus tá sé ag fás a han ile lá agus sin ar bhí angla sin sa fás fásta. Cinnte rás an bh luigh tú níos lua ó thaobh an gaoilgeide agus gur drasta tú ar scáil lán béarla le haig de fonscoíocht nacha agus an scáil lán gaoilge le haig de manscoíocht bheith? Sinne? Cinnte, so carhas a tháinig an sim sa gaoilge agus an bhfuil an sim ó Bíine go bailile nó an raibh just sim agat sa gaoilge nó bhí tú sa bhanscoil agus sin an fágur drasta tú ar scáil lán gaoilge. Ar caiine adháil ní ra géalaigh am winter sa bhla agus níor fi sim agus a géalaigh sa bhanscoil bhí sé an scoil é féin a hapan go mórnam so shout out the clostorial tá siidir a hosan sin so thu me sachatíblin bhí má géalaigh ú fáach agus bhí me céine an don céad seachtain ach dar no tá tú tempa leis an géalaigh taken tú é fulamín tú é agus an sin dos hitmin rála hé agus tá fósan rála hé. Arás an bh agus anhfuilín cóla got na miléin beidir tá géisteach ó thaobh na deisina atá ann sa gaoilge faoi láthair agus ceapim sem mé féinnig go bhfuil na deisina níos mó cinnte níos ná mar bhí riamh ó thaobh postanna nó ó thaobh dul imón rud ag natá simachá bhfuilín cóla got dus na maclainn le sim atá simachá sa gaoilge agus beidir dos sim léirú cumá. Well bhí mis géirí na rinne óga bheith má YouTuber bhí méid arcar na YouTubers a le ach bhí mar lei sin hepperm so dogmin an síl sin tíobhirdum ach ceapam tá cartar fad agus tá na céad a deisna leis an géala gur fáilenis tá go leor deisna feite agam mis mar bhil den lechanach an bhíotacht ar TikTok agus hasí mu sin an nuir agus tá mé seo aniu tá bhí mé ar an radio cúpla bhí mé RT2FM, BBC Radio Olú tá go leor rudí feite agam margheallar sin so fiú má denan tú rudí gana tá sim agad an tuí na deisna sin hagad agus just sin an choirla ceapam le just ghlac seans fiú má tá sim agad agus ní cai go tú in rála leis nó lehí ar fad just ghlac an seans agus tá go leor am le botaí na dhéanú agus déidir le botaí na dhéanú ach is fiú an seans a ghlacar. Cinnte rás an bh luigh tú an son ó thaobh an gailteach agus teach an son chunas a tháinig an smíanamh sinsús agus léironn sé sin domsa go bhfuil I suppose an saoil dus na man so síalta agus an technoliacht có nasca le na chéile agus ag bog a có-topic. Beidir féidir leat níos mó play inmh air sin carhas a tháinig sé agus beidir cén fág raibh de buinte leis. So darnoid bhí an TikTok ag fescú sis an nuirí agus dahan can an carde chunar log an géalaigh ar TikTok agus bhí me sé genú féisnar má lechanach féin as géalaigh
agus bhí mu géir níos mó ábhar géile go chumach na man so hosimid an lehanach tá cethúing an agus bhí mu crochí na físna lá géig it goúil groundwork rudí cosúla sin a an seachtain agus gan dáitar big bhain an géalaga na man tá na méilte beidir níos mó an milliún views ag an géalaigh ar TikTok an hasclub géalaigh ceapan go se bhád níos mó an milliún agus dar nóí ar Instagram agus Twitter tu an leir rudí buinte leis an géalaigh agus an technoliacht agus na man agus tu go leir deisnar fáilis buhes a dia margheall gohfuil an géalaigh cotáhachtach in ar héal agus dar nóí tá arsaí dola drona technoliaachta so is mar an rud gohfuil si ag náca le chéile. Cinnte, nó gan dat agus is saoil sais atá ag bogad chomh sin na man sosiálta gan dat agus I suppose an nasc idir na man sosiálta agus an technoliaach agus go bhfuil a bhad níos mó dul chun cín le feiscint laistigh den cúpla bliain beidir ó thaobh sinne. Beidir just go méid píosa beag caintcuin faoi cuasaí amachchansa agus cén áitina bhfuil tú géirigh dul ó thaobh do posta nó cén ó thaobh an taithí a fuairtú sa taithí breis. Cén slíana bhfuil tú géirigh dul ó thaobh an riomholaíochta? So Tom gafal am fós marart na hana so Tom géirí cinlín fanach sa station beidir an post in íana hoscail a coolla cína just chun taithí áil agus be má ringlóid ná post bheith agam ascéalaigh agus buinte leis an technoliaach agus na rudí ag dul faoi láthair ceapan gohfuil sin gomid an anna a dhéanú agus go mé post firfa domo i hin sin so ceapan go mé chun fanach leis an takeíocht heicniúil an taobh sin de rudí dus chun an taithí áil agus le kitite an hin sin bhí an post cosúla sin áil ascéalaigh le kitite. Well gan dat mar luigh tú tá a méid sin fásta ceacht ó thaobh cólachtaí ingléige agus go méid an takeíocht sin ag tastáilt ingléige ar i gá hangach mar hampla. Rud bháin a tháinig sús ó caintas na cúpladas na cóir eile ná go bhfuil deisina a bhad níos mó ó thaobh an gaeilge de agus an béle má meascann tú an gáir le chéile agus sugan an gaeilge deis úntaach bit. An bhfuil aon molla dearnach a go dos na macléin amachchansa agus iad ag dul beidir imón críitnú sús an manscoil agus iad ag dul greencláiste bhfuil aon molla dearnach dómh. Well dúirt me hana ghlach an seans bhí me se bhí imní an dóhain ar bhí me ag fága an bhanscoil níos gom cad bhíos mothóir agus tháinig golóir deis na hagam so má tá sim ní fiú is technoliacht ach an ábhartá sim agad an fiú túnrá leis agus tá géirí tá héile caiúán dénne agus bheitú buá sin gan dáis. Arás gur míle maith go líon í Mhurchú a socht a bheith lom in nómh. Gacína táid fécint ar seo bíí linn a mórach le haig an dara lá do chórá tech Féile 2021. Gur míle maith goibh. Slán! Slán!